Ond mewn gwirionedd, mae mynd i'r afal ag adeiladu dwristiaid yn un o'r problemau mawr i'r weinyddiaeth ecoleg. Ar arfordir gogleddol Cuba, mae Punta Hicacos a'r Cayos Blancos yn ffurfio grŵp o ynysoedd 15 milltir o hyd. Dydy'r gwestai a llefydd gwyliau gafodd eu hadeiladu'n gyflym un ar ôl y llall, ddim wastad yn cydymffurfio'r safona amgylcheddol cywir. Mae'r Cayos Blancos yn gartref i fangrofa a choed palmwydd brenhinol, yn ogystal â bod yn warchodfa i dros 70 o rywogaethau o adar, gyda 5 ohonyn nhw'n frodorol i Cuba. Bron gellir dweud bod yr ynysoedd hyn yn enghraifft berffaith o sut gall twristiaeth a natur gyd fyw. Neges y byddai Cuba am ei gweld yn lledaenu ymhellach. Ond cafodd rhai gwestai hadeiladu'n rhy agos i'r arfordir, ac felly, i wneud iawn am gamgymeriadau'r gorffennol, mae'r awdurdodau rhanbarthol wedi cymryd penderfyniad radical ynglŷn ag un o'i westai ei hun, sy'n cael ei redeg gan y wladwriaeth. O hyn ymlaen, yn rhanbarth Matanzas, mae'n rhaid i dwristiaeth addasu i fyd natur, yn hytrach nag i'r gwrthwyneb. Mwyn i dwristiaeth natur lwyddo, mae'r weinyddiaeth ecoleg wedi dod o hyd i rai syniadau gwahanol. Fel gwestai sy'n arnofio. Mewn gair, gwesti symudol, efo pob gwesti ond yn aros am rai blynyddoedd yn yr un lle, yn ansymud rei milltiroedd i ffwrdd i le arall ac yn y blaen. Ai dyma'r ateb i ddyfodol twristiaeth Cuba? Mae 10 o westai sy'n arnofio yn dal yr un nifer o westeion ag adeilad 5 llawr, efo 150 o ystafelloedd. Mae effeithiau twristiaeth wedi gwasgaru felly, ac yn fyrhoedlog mewn unrhyw ardal benodol. Gall byd natur gymryd ei amser i adfer unwaith fydd y strwythur symudol wedi symud i rywle arall. Mae aros yn un o'r gwestai hyn yng nghanol yr anialdir yn brofiad unigryw, ac mae'n galluogi twristiaid i ddod i gysylltiad uniongyrchol a rhai o anifeiliaid rhyfeddol yr ardal. Mae arbenigedd Noel yn golygu gall roi cyfle i dwristiaid blymio efo siarcod, ond mae'n broses gymleth. Mae siarcod o fewn radiws o lain a milltir yn cael ei denu gan sŵn isel y moduron a symudiadau'r plymwyr. Yna i gadw i sylw, mae abwyd yn cael ei ddefnyddio, ond dim ond tamaid bach, i osgoi sesiwn fwydo go wyllt fyddai'n gorfodi'r plymwyr allan o'r dŵr yn gyflym. Unwaith mae'r siarcod yn dechrau nofio'n dawel o amgylch y plymwyr, mae blwch wedi lenwi ag abwyd yn cael ei ostwng i'r dŵr. Mae'n sbardun i natur reibus y siarcod, ac mae hynny'n golygu y byddan nhw'n chwilio'n reddfol o ble mae arogl y bwyd yn dod, tra'n gwybod nad y plymwyr ydy'r ateb. Ond mwyn i'r dechneg hon weithio gydol y flwyddyn, mae'n rhaid i Noel newid ardal a'r grŵp o siarcod ar gyfer pob plymiad.
Mae'n dechneg sy'n seiliedig ar natur chwilfrydig y siarcod, ac mae'n galluogi'r plymwyr i gymryd lluniau gwych mewn amodau diogel heb ymyrryd ag ymddygiad naturiol y siarc. Ond mae perygl dal yn bodoli. Os bydd siarc yn rhwystredig a ddim yn gallu dod o hyd i ddigon o fwyd, gallai ymosod ar y plymiwr yn sydyn. Neu'n waeth byth, gallai'r siarc gysylltu'r cwch a'r plymiwr gyda bwyd. O ganlyniad i hyn, byddai'n mynd i nofio hyd yn oed yn beryglus. Lles cynefinoedd naturiol Cuba, mae Noel a swyddfa'r parcia morwrol unwaith eto wedi rhoi mesura llym iawn ar waith i reoleiddio'r gweithgaredd beunyddiol hwn.